Sengau jerawo tini hai no hai paisok paijak humulungni dogmali hatiwo चीनी पार्टी कोटर या जाति से कोटर। तो 26 तारीख तक ये बाइक रैली चलेगा। ये तिपरासा बंगाली का प्रॉब्लम है ही नहीं, ये प्रॉब्लम है राजनीति वोट बैंक पॉलिटिक्स का। चीनी बुबाग्रा नायो चीनी तिपरासा रो खानचांग सितुन जो ये मट्टी का आदर नहीं करेगा बुबाग्रा उसके खिलाफ जाएगा। आदमी कुछ भी बोलता तो वोट मांगने के लिए बोलता है। वेरी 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 Sungkini baik rili tanpa dikelaikan atau tunggu saimana ni nanggo sung citizenship amendment bill sedanggo dia tongmani ada bill awak bagi kelaikan saya bill no aino korino toklai citizenship amendment act namanya dikelaikan aku dipakai Tabogli jora sokai kha hansa lainani Tabogli jora sokai kha hansa lainani Topatan sake joba khailayu enersi tobo ui phaina enersi tobo ui phaina enersi tobo ui phaina enersi tobo ui phaina Dini sini 17 de sing hezamar area o paisok pakya dini sing hezamara borkatal simna area cover khainai dini paiban yulo khana 18 de ngai khana kai sing lepunga area o sini bike rally khaijangnai sini bike rally after sim sengmani khumulung ni simi sing Monday 26 to thangi paine ngai khana lepunga kai 18 de ngai starting point ngai lepunga high school ground ni simi chengjang nai khana ke ang media ni bisingti joto sikla rongno poina musungo khana 11 ni bisingo lepunga high school ground no joto no phai manjo khone bagi OCN against bike rally 17 days citizenship amendment act no kebengai
जे बाइक रैली खालायदोंमोन आबो बेलेखेनो काहाम जों नुबैफैका ताबुक जों जेंनानि बखागनो थांदोंगो ओंखाय अजागावबो तिनि पार्टिसिपेट खायका मियाव सिनि सुहेल ताकुक सुहेल संरकनि कष्ट डेभिड संरक आरो गोबां मानो दङ आबा हायके दाबिसु संरक borok chubasu khlaimani bai te aroni borok kha kaham bai khino khoma bai aro great success angkha tinini bike rally bo kaham nongnai tai khana lefunga bahaino specially chini sikla rokno tai sikli rok bonorok scooty tubui phaino mochungkhai phaimano chini ang dolai rok nganga je frungnai afru chungno kabangma chini sikli rok kol khaijak tongo chini ang khale chungbo scooty bai khlainai nei angkai especially ang nugia khutak sajora bodongno nongkhmani angkha khayo khana rokni simile nongkhobana hnai paithak bakhak bothang tongo lefungao chini takuk runel songrok puilan simin borok belai kosto khai tongo nor nugui tongna tiniu bahaino chini takuk sajra song ayang paile yang tongna takuk sajra songrok chini sodagor koloi takuk borok bahaino belai kosto khai tong chini dabuddo songrok angkai जों ततामो जों कक पिरनानि बागै सिमिसे नंखबो बो ककनो पिरनानि हिंखाय सिटिजेनशिप एमेन्डमेन्ट एक्ट आबो बेलायखिनो चाया रायदा चिनि सागा खिखलायजाकमानि फातारहानि जे अफगानिस्तान पाकिस्तान बांलादेश आरोनि जे रायदा सायति तुबनान आबनो जेसकेबन माके बेंगो ताइसिनि बुबाग्रा जोंनो जे हामजाकमानि हामजाक मुंनि बयारनो जों सिबनानि बागै फायो अजागावो तिनि तेसा मासावो गुबै कक नो सराय कक जोंनो जों आसुक दिन जे 17 डेज तिनि इंगि तंखा बाइक रेलिवो अजागा केबो BJP, CPIM, INPT, IPFT, Congress, aba hike kebo honlai lia. Kabang ma jagawo jungno charinai, jungno chubanai, chini bagi surinai, jot party ni borok tena. Obon bagai ang especially koyo tini ni obo haika kabang ma bodol ni tongmanu. Hinpano oti pradofani thanchona hamjoi tini o bike rally haika khanani lefungani bike rally u bahaino jesa ke panonor jesa bodol fan khaitong di jesa party fan khaitong di leader ni samung khaitong thung political party ni leader rok boroni samung borok khaitong thung tamong kai ang hai jono sadharon rokno ang hai civil society ni borok rokno jeng je public khanjaknai rokno koyo phaidi khana kasa kupur kormo kakrang layawoi tini ni haikeno je thangnai 16 days tini by 17 days angka omsuk jora jelo girimani abo haikeno khana tai soni last paithak ngangkai manduyong nai mandui hati area aro bahaino kabangma bororok ampailai tongma khana ampaimani mote bulainani ampaimani ya chini oro phaigele sungbo nongkholai chinai hani samani kabangma khanawo tini koyekjon burirokno sama khanaka sungbo scooty rok tifan nongkhwana hwnai rok angabo belai tongthokka khana lefungao bahaino burirok bo nongkhona mujungkhai nongkhodi tamong ngangkai je jagao je chobau phano chalarok simi choba khaimani phatke keplai ingya burirok jepuru logiri phayo afuruno success ungo afuruno chini bebak chobao keplai ingmani mari nukjagu aun bagai khana lefungani je bike riliwo sudu chalarok noya burirok no bokobogo phailai logiri di chini ajagao takuk runel songrok tongo borok bahaino duidului tongo borok bo mungsaya diba जों तो mungsaya norok borok ni hamjakma norok borok ni chubama norok borok ni surima karike जों mungsau sugya emon kichini bubagra fanose sugya nongni hamjakma mayake abon bagai जों kacha kupur korma gokrang hlayoi phaidi thanchani boyarno जों sibrilai sinai o bike rally no जों success khlailainai o bike rally wo je thanchani buslei sarjakmani bike rally paimani yagulo abono tori logri oi thanchani bothai thairinai bubagra chungno logiri kha tipra dafra thanchangkha chini khurang nai tong nai joto tahuk tei buhuk sok norok no haino hai lamjak sogo chini khurang ni mangpliwo जों अजाराव हायनो हाय फाइ सक बायजाक हेजामारानि सबल सिंगाम चायो दिनि बो हायनो हाय जों नुबै मानखा त्रिपुरा मथानि लुआ जिमुंबाय दिनि बायखे 17 डेज 17 दिन काखा दिनि अजागाव सबल सिंह हातिनि सिमि सेंसाइ रजाखा एन्टी सीए बाइक रैली सिटिजेनशिप एमेन्डमेन्ट एक्ट नो सेजावै लाइ थांनाय 8 तारिख
February salni simi tipra motha ni sigla rokni bukhakti je bike regri khlaijak mani जों बाइक केनो खनाय मानखा ani yang ulku phaching norok je mangpili nugui tongmani nugui tongkhana bike trek sekangai tong buskangni phaching tini hejamara amchai eba simna amchai kidingmani yagulo khana haino hai lephunga amchayo khlaijaknani thangai tongo bike rally tai paithakni salo je 26 February salo mandayo kaisa kotor bike rally tai gathering khlaijakmani bisingti mathagi rejaknai tabukni o jorani NTCA bike rally anyang ulku phaching je mangpili norok nugui tongkhana trek bike sekanglai tongo teo bahikeno जों sabrum brum no dalbidalam chaini mangpili norok phunungnani chai tok khatai phunugui tongo anyang ulku phaching norok nugui mankhana bike sekangai thangka buskang phacingo tabuk subol sing amchaini simio bike trek hejamara amchai kitingnai simna amchai kitingnai tai oro tini paiman yagulo khana haino hai lephunga amchayo khlaijaknai tai paithago 26 February o khlaijaknai mandai amchayo gathering last ni paithak salo hajeni maharaja prodot kishor bo manjaknani koktoma जों manai mankha teoba haikena oro ni joto mangpili rok जों norok no phunungani chaitoknai norok soyoi nai tongdi chini khona Rupi jibai kobol jagui Dofale komona naile tongjakha NRC toboi phaina NRC toboi phaina Tapogle jora sokhai kha Ansa unglai nani Tapogle jora sokhai kha Ansa unglai nani Sidi dopani kopno taisa sadi Party no tor jagita tong sidi dopani kopno taisa sadi Jura tong shani khashi khashi di Jura tong shani khashi khashi di Chini do phano piyo tangkhani Chini do phano piyo tangkhani Tapogle jora sokhai kha Ansa unglai nani Tapogle jora sokhai kha Ansa unglai nani Dofani kokno sanai ro Boro thangbai khata bokni ro Dofani kokno sanai ro Boro thangbai khata bokni ro Jora sokhai kha samtang nani Jora sokhai kha samtang nani Gulja dofano tisanani Gulja dofano tisanani Tapogle jora sokhai kha Ansa unglai nani